So cín tá muid an seo inis an as galanta seo Bundoran Surf Company tá gréine scoilte na go cén fá muid an seo dús bar. Ba mi trí le surfáil nar bhí mi harpa sin blion déagdíis agus an sin taréis an cláiste thosaigh surfáil ina riar nar bhí mi beidir fios a hain agus ba mi páirt as cursa surfáile chun bé ina midra surfáile agus an sin just for mi ghlac mi post I rihan saoirí an seo an Bundoran agus chuig blion taréis tá mi fás an seo. Tá mi inis an príomh sráid an Bundoran agus me feicim tú an bhí an sin sa bharige tá beirt Surfálaí an bhí an sin ag surfáil agus tá an brisú surfáile seo tá si anna crackar fad chuna bheith ag surfáil agus tá si anna saoilde. I dtíobh an surfáile i Bundoran seo cínta clúgus cáil ar fád fad na cruinne an daigeann mar an daoine ó tíortha eile go Bundoran. Taigeann daoine as Astral, as Hawaii, as America an rud a déanann siad le ná bhfuil an surfan seo comé ná níos surf níos fearr ná tá sé in Indonesia ná an Astral. Ar ceapú riamh go mé post agad sé agus tú bon soltas de chaibh amsú surf. Ná ní ra seán plán. No, just hála sé just rud amháin an dhéon rud eile. Fur méid go mac bhfuil an ceol agus an sin an príomh sim an tugamsa, but tá an beirt acu obair siad lena chéile. Dim si hí na gisceacht, gisceacht. Dim si hí na gisceacht, géirí lucht na bhéalaí. Dim si hí na gisceacht. Tá mé ag canú le grúpa dar bhainneam manam, so má anam atá agus tá albumm ag teacht an bhí dar bhainneam manam agus tá track agamsa. Solo agamsa sa track. Bhí an Boston ina Michael McGlynn, bhí si ar surf lesson agamsa. Bhí méid ag surfa le chéile ar fá beidir Caribbean. Tás agam go mbeon tú ag sin Micheál de dhear for fásta nach mén? Yeah, bí Micheál le trúdaí. De gra ar ihadódaí ar an mí sa teacht taverne, so agus mar bhíon tuairisóirí teacht as an Garman agus an Íseal tír agus aitna mar sin, so tá siad bíonn siad géirí, an Éireann agus na tunes Gaelic. A chlisteáil.